Se aprezan mwan menm, Vitana Gabriel, ki akeyir ou pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Nou konmans avek Zwe Lespwar, kot trwazyenm edisyon sa zwe in demare bomaten avek konpetisyon naze. Me louvertir ofisyel ti fer apremidi kot Cable and Wireless Arena. La, sekreter prensipal pour sport ek lazenes, Fabian Palmy, in demann bann zenn pour annan sa lespri fair play, ensi byen ki sezi sa lokazyon pour demontre zot talan ek abilite. Pour konmans sa seremoni protokol louvertir ofisyel trwazyenm Zwe Lespwar, bann atlet diferan lekol ti antre dan stad beach soccer. Akote non sa lekol ti osi annan en slogan ki dir "Premye pa anver sikse". Wi, i sa landrwa kot sa zwe, kot la bann zenn talan i ganny dekouver zot abilite, kot en zour zot kapab fer Sesel fyer. Atraver lim sa zwe, sante e konpoze par Christiana Alexis, ki dan son sanson i fer resorti sanpyon pour lavenir, sanpyon pour demen. E ler i ti pran laparol, sekreter prensipal pour lazenes ek sport, Fabian Palmy, ti demann tou bann zenn atlet pour profit byen lo sa bann sans ki zot ti'n gannyen, apard dan sa lespri konpetitif, montre respe pour lezot dan sa lespri fair play. Se aprann mannyer pour nou viv dan linite e fer konpetisyon dan linite. Nou osi pe bezwen aprann ki malgre nou bann lekip opoze, nou merit devlop lanmitye avek kanmarad. Alors, aprann mannyer pour fer laviktwar. E la mon pa pe dir ki mannyer pour gannyen, be ler ou fini gannyen. Tro souvan mon vwar bann dimoun ler i gannyen, zot latitid i dezapwent mwan. Ler ou fer laviktwar, pa denigre ou oponan. Nou dakor? Ser Fabian pa kontan ou gannyen, ou ki tonm, non? Pa fodre ou met ou kanmarad ba. Alors sa pour mwan i valer enportan, i tonm dan fair play. Be ou ki perdi, parey zot dir dan zot langaz, ou ki anmas sa defet, ki mannyer ou konport ou? Eski ou kanmi ou al kasyet laba, dan kwen, ou demoralize? Non, ou bezwen rezilyan, ou bezwen aprann dan lavi, tanzantan ou pou anmas en pti defet. Lo son kote, Sef Egzekitif Lazenes, Alvin Lawrence, dan son diskour louvertir ofisyel Zwe Lespwar pour sa trwazyenm edisyon, i ti fer resorti avek sa bann zenn, se ti zot bann lavenir atlet Seselwa ki sirman pei pe kont lo zot. Alors, dan en fason ou en lot, i normal ki annan sa konpetisyon. An tit, fodre gard byen sa lespri ki wi, nou pe fer sport, me sport ki kapab anmenn Sesel pli devan. Zot pou compete konman nou bann sanpyon aktyel dan zot laz, me sirtou nou bann sanpyon pour lavenir. Nou swet zot tou bonn sans dan lespri fair play e nou dir zot ankor i en lokazyon pour demontre ki kantite pozitivite e ki kantite byenfe lazenes i kapab fer pour son pei. De zenn atlet sorti dan lekol Anse Royale Segonder e Praslin ti fer ot lo lapar bann zenn zofisye ki pou ede atraver bann konpetisyon dan sa trwazyenm Zwe Lespwar. Pour termin selebrasyon louvertir trwazyenm Zwe Lespwar, ti annan performans ladans par bann zenn zot menm. E zis apre seremoni louvertir, ti annan konpetisyon laboks, bann sports par lekip, parey foutbol ek basketbol, zot pou konmanse demen. Foutbol, tou aksyon pour Stad Linite, apartir 9 er bomaten, sa pour toulede fiy ek garson. Tandis ki basketball, tou bann match pou zwe Palais des Sports apartir 9 er bomaten, e la ankor pour toulede fiy ek garson. Sa Zwe Lespwar ki pour bann etidyan lekol segonder pou terminen Dimans avek bann final volleyball ek seremoni klotir Palais des Sports. Foutbol, bann semi-finalis tournwa pour Lakoup Airtel i ekspekte konn zot oponan pli tar sa semenn, ler federasyon pou fer draw. Sa kat semi-finalis i Saint Louis, Red Star Defence Forces, Côte d'Or ek Light Stars. Zisteman, Light Stars ti konn rezilta pli remarkab dan dezyenm leg, ler zot sirmont dezavantaz de gol pour apre elimin Saint Michel dan penalti. Ronnie Stolin i anmenn nou bann pwen for sa match ki ti zwe Stad Amitié Praslin. Light Stars ki pe zwe an ble ti konnen ki zot ti bezwen absoliman skor pour annan sans kalifye. Donk pa ti drol ki lapros sa lekip Pralinwa ti enn tre ofansiv depi byen konmansman. Saint Michel, li, ti pe sirman rod en lot gol ki ti pou fer zot travay pli fasil, me apard sa sans 11yenm minit kot zot ti anmenn danze direk lo gol zot oponan, sa lekip sorti Mahé ti en pti pe tro trankil dan sa premye lanmwatye. Kalite lapros Light Stars ti fer zot domin sa premye half. Bokou fwa zot ti anmenn presyon lo gol zot oponan, sirtou avek lavites zot laliny latak avek Esther e Ravo, me problenm sa lekip Pralinwa sete pour fini zot bann sans devan gol. Enn de fwa sa lekip an ble ti osi menasan lo bann korner, me san kapab konkretiz sa bann sans. Danze Saint Michel dan sa premye lanmwatye ti plito vin lo korner, parey lo sa enn, me sa lekip baze Anse aux Pins pa ti kapab ganny sa gol ki ti a'n donn zot plis lavantaz dan sa rankont kar final. Light Stars, li, ti kontinyen gard sa kalite lapros ofansiv dan dezyenm half. Boner menm, Renick Esther ti teste golkip Alvin Michel. E apre lo korner ki ti swiv, Saint Michel ti ankor bezwen tir boul lo laliny gol. Pour Light Stars, sete anmenn plis opsyon ofansiv avek larantre Malgas Xavier e Bertrand Lablache. Lapros sete ganny sa gol pli vit posib, anmezir lavantaz ti ankor pe reste touzour avek Saint Michel. Sa lekip Pralinwa ti ankor danzere lo sa free kick, me Xavier e Esther pa ti kapab konekte devan gol. Me ler ti paret ki Light Stars pa ti pou skor, sa ti sanze 5 minit avan lafen, ler Saint Michel i perdi posesyon foutbol, latansyon la ti lo enn zot zwer ater, me gran boul Sergio Barra depi milye laplenn i bat golkip Michel ki ti'n kit son laliny gol. 1-0 ti lespwar pour Light Stars, me zot ti ankor lo semen ganny eliminen, Saint Michel ti ankor annan lavantaz 2-1 lo aggregate. Sa lekip Mahé ti annan zis pour defann e gard posesyon dan bann dernyen segonn letan adisyonnel, me ler Laurence i perdi posesyon, ti pinisyon pour son lekip, gran boul ki Saint Michel ankor pa ti kapab defann byen, e finalman zoli lese Renick Esther an deor kare penalti i bat golkip. Light Stars ti'n reisi fer skor vin 2-0 dan son lavantaz, ki fer skor apre letan normal ti fini 2 lo 2 lo aggregate. Sa lekip Pralinwa ti'n toudmenm fer lesansyel pour fors prolongasyon. Dan 30 minit prolongasyon, toulede lekip ti annan sans ranporte, meyer pour Light Stars ti tonm pour Bertrand Lablache, me i pa ti kapab bat golkip Michel. Tandis ki dan dezyenm lanmwatye prolongasyon, de fwa Hassan Ali, li, i trouv son lese sove par golkip Light Stars, Romeo Barra. 2-2 lo aggregate ti reste ziska lafen prolongasyon, vedir penalti ti neseser. Tou ti mal konmanse pour Saint Michel, ler golkip Barra i aret lese Hassan Ali pour donn Light Stars tre bon lavantaz. E apre sa, toulede lekip ti skor tou zot lese, sa ti les Albert Rose avek penalti desiziv pour ranport sa match pour Light Stars, e i pa ti manke. 5-4, Light Stars i ranporte dan penalti pour boukte son plas dan semifinal akote lot lekip Pralinwa, Côte d'Or, osi byen ki Red Star Defence Forces e Saint Louis. Depi apre match, parey nou'n met dan nou lespri ki si Saint Michel i met de gol ek nou Mahé, nou osi nou kapab met de ek nou, e nou'n met de, e apre nou'n war li pour dir in en pe difisil, so nou'n tenir, nou'n menm deside pour nou les ale ziska penalti pour nou tant nou sans. Nou, sa ti in apre lobzektif ki'n tournen dan match, ki'n vin dan match. Nou anvi ganny konpetisyon parey tou tim. nou ava atak letan i pare la, nou a focus lo de match lig ki pe vini. Nou'n concede de gol bet, OK, nou a pou dir sa de gol ki de gol ki nou pa ti devret concede, e finalman nou'n sey lager ziska nou perdi dan penalti. E bann match premye leg semifinal sa tournwa pour Lakoup Airtel pou zwe le 11 ek 12 Septanm. Me antretan, bann match lig dezyenm ek trwazyenm divizyon i repran demen. Dabor dan lig SEPL pour bann lekip dezyenm divizyon, 6 er lo Stad Linite, Boileau Boys pou zwe kont Tigers. Tandis ki dan lig SEPL pour bann lekip trwazyenm divizyon, 6 er lo Stad Popiler, Rovers pou zwe kont Mont Fleuri. Lev pwa akote bann atlet ki ti partisip dan sanpyona Lafrik ki ti fer Moris tou resaman, ti osi annan de refri ziz, sa i Robert Rose ek Frank Accouche. Si Robert Rose i abitye avek sa kalite louvraz dan konpetisyon enternasyonal, par kont pour Frank Accouche ti son premye. Ronnie Soulin ti ganny son lenpresyon. Pour mwan, i en gran achievement pour mwan pran par dan konman en refri ek en ziz, vi ki avan mon ti en lifter. Me pour mwan, i en gran achievement ki mon'n al tonm dan en pozisyon refri ki zanmen mon'n deza fer sa louvraz koumsa. Mon ti en chief marshal. Chief marshal i pa zis en lalwa li dan lapolis. Chief marshal i en lalwa dan refri ki tou bann kategori, tou bann lifters i vin tonm kot mwan. Konpran? Prezan mwan ki bezwen deal avek bann, anvoy laba lo latab, tel lifter pou lev sa, tel lifter pou lev sa. Apard ki letan ou pe asiz lo latab, pour zis avek en bouton pour donn good lift ek no lift. Selman letan mon pe gete, pour mwan, i en leksperyans. Pour lezot Seselwa, mon konnen i pa zis ou ki annan license refri ziz. Petet ki ou ti a kontan vwar lo kote sa devlopman koumsa. Well, mwan, mon pe demann bann, parey bann lifters ki letan nou tonm dan retret, antre dan tim refri, konmsi nou ava annan nou prop refri pour nou. Ler nou pe deplase, nou ava annan nou refri ki nou deplase avek pour ale. Apre, le keksoz ki, letan mon ti dan en seminar laba, keksoz ki nou pe rode se refri madanm. Refri madanm. Akoz laplipar letan ler bann fiy i al peze, bann refri msye i bezwen ale, be i pa permet pour sa. Si mon ti pe pas en lenformasyon, bann lifter, bann madanm ki'n deza la, vini, vin fer en kalifikasyon refri pour madanm, apre zot ava tonm dan refri. Sa ve dir la, en premye leksperyans pour ou, pe look forward pour ankor? Wi, mon premye leksperyans, mon pe re-look forward pour ankor, e pour Zwe de Zil lannen prosenn, mon pou en refri. Mersi pour swiv e gard ou randevou demen.